Tuzing thawhsalnak ni sunglawi zet ah tikcu caan ṭha sunglawi in pe leh saltu kan Pathian thangṭhat in um ko seh. Amen. Lungawi um tuk thawhsal ni kan rak thleng thei hi. Pathian thu ah kan lut cih hngal mai ding. John bung 11 cang 25. John bung 11 cang 25. Jesuh in a hnenah, "Keimah cu thawhsalnak le nunnak ka si. Keimah i zumtu cu thi khal sehla a nung ding. Cule zokhal nungdam i keimah i zumtu cu a thi dah hrimhrim lo ding. Cucu na zum maw?" tiah a ti. "Keimah cu thawhsalnak le nunnak ka si. Keimah i zumtu cu thi khal sehla a nung ding." Ca Thianghlim thluasuahnak petu Pathian sunglawi sin ko seh. Tuizing i Pathian thucah kan ngaikhawm dingmi cu Khrih thawhsalnak i danglamnak, Khrih thawhsalnak i danglamnak timi thupi hmangin Pathian thu kan ngai ding. Thlacamnak tawi kan nei ta pei. Bawipa kan Pathian, thihnak na nei i, thlan na nei i, sual le Satan le hremhmun nei i na thawhsal ni sunglawi zet in hlangkai. Kan lungawi tuk, na saduhthah kan nunah kimter awla Thuthang ṭha hmangin kan hnenah thu in sim aw. Nangmah in kan hnen i thu in sim le kan nun in diremnak le lungawinak a co ṭheu. Na sunlawinak ding kan caan Khrih hmin kan lo hlan, Bawipa kan Pathian. Amen. Jesuh Khrih thawhsalnak hi thuanthu hmuahhmuah lakih a sunglawi bikmi le a ropi bikmi le um dah lo le um nawn lo dingmi thil a si. Leilung tlunah hi tluk i thuanthu nung le ropi hi zohman le zawi biaknak khal i neih thei lomi a si. Asile Jesuh Khrih thawhsalnak thu hi kan sim kan rel rero i ziang saw a ṭhathnemnak le a hlawknak, a danglamnak, a pakhatnak ah Khrih thawhsalnak cu danglam hleice tluktu nei lo thil mak a si ti kha rel ka duh. Numbers a tumpi 16 le 17 kan zoh si le kan hmuhmi cu Israel hruaitu hrekkhat pawl kha Mosi le Aaron parah an phunnawi i, "Nan duh aw tuk, nan hngal tuk, Pathian in nanmah lawng hmangin maw thu a rel? Nanmah lawng hi maw mipi hruaitu dingah Pathian lo tuah?" ti pungsan i an leadership Pathian i pekmi kha an ngiar, anmah minung ngiar men loin Pathian i a khanhmi leadership kha an ngiar tikah Mosi a thin a na i Pathian hnenah thla a cam tikah Pathian in hitin thu a sim. Ok, Mosi, Israel miphun 12 i miphun pakhat ah kianghrol pakhat vivo in miphun 12 ta kha la awla an kianghrol parah anmah le miphun hmin cio kha ngan hai aw sehla, Levi miphun i kianghrol ahcun Aaron na hmin kha ngan in um seh. Aaron i hmin kha ngan in um seh. Cule cui kianghrol 12 kha la awla tonawknak puanthlam sung i kan tonawk ṭheunak zangfahnak tokham hmai ah khan na va ret ding i, thaizing ahcun ka mihrilmi i kianghrol cu a lang mai ding a si, tiah a ti. Pathian i fial vekin Moses khan a vun tuah i a vun ret. Cutikah ziang a cang? A thaizing khua rung van tikah cun Moses in khai kianghrol 12 kha a va la i, a dang kianghrol cu an zaten kianghrol a romi an si nain a dang kianghrol 11 pawl cu a ro kelten ro zianghman a um lo. Aaron i kianghrol cu a rak cer i almond rah zan khat thil thu a rak rah cih hngal. A thi zomi kha a rak cer i rah a rak rah. Cutikah Moses in a rak keng i, "Hi Pathian hrilmi kianghrol cu nan thei maw?" tiah a ti i, cuticun Pathian i a retmi leadership kha zohman in an dodal ngam nawn lo. Tuisun ah, tuizing ah ziang ha rel ka duh. Leilung tlun ah biaknak tampi a um i kanmah le biaknak hi ṭha le uar cio kan si. Asinain hi biaknak lakah hin biaknak nung le biaknak thil ti thei, biaknak taktak timi a um. Cumi cu ziangtin kan tah ding, pumpe aw thei thei le thlacam reirei in maw si hlah e? Ziang a si ti le biaknak tinkim in mah le biaknak dintu tla an nei cio. Cu pawl i thuanthu kan zoh si le an thih tiang boruak cu kan hmu. An thih hmanah anmah biatu pawl i sualnak an thihpi ti hman a um cuang lo. Anmah biatu pawl i sualnak an phurhsak i an thihpi, an thih ni in anmah biatu zumtu pawl i sualnak an thisen kholhfai ti khal a um dah lo. Cu sabbai ah an thawhsalnak thu le phei tla hi cu kan hmu lo. Curuah leilung tlun i thihnak nei a thosal hmaisa bik cu Jesuh Khrih a si. kianghrol a ro zomi a cerh theitu pakhat cu Aaron ih kianghrol lawng kha a si. Cumi cun thihnak neh ih a thosal theitu umsun cu Jesuh Khrih pakhat lawnglawng hi a si ti hi kan hmuhmi a si. Thukam hlun ah zawlnei pawl in, profet pawl in mithi an kaihthawhmi um. Thukam thar khalah amah Jesuh lala ih mithi a kaihthawhmi khal an um. Asinain kha pawl hmuahhmuah kha thi nawn lo ding ih thihnak neh ih tho an si lo. An thi lehsal. Thihnak ihsi thosal ih thihnak ih neh nawn lo. Thihnak sawn kha amah ih neh ih thi nawn lo ding ih thihnak palbet ih thihnak tur hmuahhmuah ke hnuai palbet ih thosal theitu umsun hmaisabik cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Curuangah Jesuh Khrih lawnglawng hi kianghrol lakah Pathian lakah Pathian hleice danglam a si zia langtertu pakhat cu thihnak neh ih thawhsal hi si. Cumi cun tluktu a nei lo, bangtu a nei lo, tuihlan khalah an um lo, tuihnu khalah catuan ih um nawn lo dingmi cu, amah tluktu um nawn lo ding cu amah pakhat lawnglawng hi a si ti hi tuisun caan ah sim ka va duh em. Aaron ih kianghrol a cer ih midang kianghrol a cer lo kha, khale nan kianghrol cio kha ra la hnik uh, Mosi in a vun ti caan ah khan Aaron le Mosi do ṭungṭo pawl kha ziangtin han um ko sawh ding, an at lo ahcun Aaron ih kianghrol a cerh si, anni kianghrol le pakhat hman cerh thei lo ih um kha, khami va lak ding mi si khal kha va nuam lo zik em. Curuangah biaknak hi pumpe aw thei an tor, hlu thei an tor, thlacam rei thei thei an tor, kha vek men a si lo, a muril ngaingai cu kan biakmi khan thihnak a neh maw ti kha thupi mi a si. Cumi neh theitu cu Khrih lawnglawng a si. Cumi cu thawhsalnak ni sunglawi tuini hi si. Curuangah Jesuh Khrih in thihnak neh a thawhsal hi thuanthu a um zomi, a um rero lai, um lai ding hmuahhmuah lak ih thuanthu nung bik, ropi bik, sunglawi bik a si ti hi tuisun caan ah sim ka duhmi a si. A thawhsal hnu hmanah a thosal taktak ti a langnak ah ni 40 le zan 40 leitlun ah a tlangleng lai ih dungthluntu pawl thawn rawl an ei tlang, an tlang tlang, khaisung hmuahhmuah thu a zirh, a phunphun in a sim, a taksa tiangin a thamter bet. Thawhsalnak taksa hi rauduat ih um men a si lo, tham theihmi taksa um sinain van taksa a si zo ruangah thi thei nawn lo, na thei nawn lo a si. Cumi cun ziahsawh rawl a ei? Thawhsalnak taksa in rawl a ṭul nawn sawm kan ti men thei. Tuah kan taksa hi zumtu kan si hmanah thawhsalnak taksa a si hrih lo ruangah rawl ei lo sehla kan thi ding. Asinain thawhsalnak taksa cun rawl ei lo khal sehla a thi lo ding. Asile ziangah so Jesuh khan a thawhsal hnuah dungthluntu pawl hnenah rawl a ei? Ziang ruangah ti len thlarau ih um men ah an nei, an zum thei lo ruah, thlarau men a si lo, thlarau cun ruh le tit a nei lo, kei cun ka neih hi i tham uh a ti. Cu khalah an rinhlelh ruangah a taktak ih thosal a si zia langternak ih a ei menmi a si. A ei lo le thisal ding tinak lam a si hrimhrim lo. Curuangah Khrih lawnglawng hi thihnak neh ih thosal theitu umsun, Pathian nung umsun, biaktlak curuah a si. Keimah cu thawhsalnak le nunnak a si. Thawhsalnak lawng si lo, nunnak khal ka si. Kei i zumtu cu kumkhua in an thi nawn lo ding, ti fulfo ngamtu cu Jesuh Khrih lawnglawng hi a si. A pahnihnak ah a thawhsalnak ih a ṭulnak san Pathian Fapa a si zia le thihnak nehtu a si zia a langter. Rom bung 1 cang 4nak ah taksa lam dan ahcun David ih thlah a si, thlarau dan ahcun thihnak ih a thawhsalnak khan Pathian Fapa a si zia a langter a ti. Curuangah thihnak ih a thawhsalnak in Pathian Fapa a si zia hi a langter. Mi menmen a si lo, Pathian Fapa a si zia hi a langter. Thupuan bung 1 cang 18nak ah, "Ngai hman uh, ka rak thi zo, kumkhua hrangah ka nung sal zo, thihnak le hell ram tawh cu keimai kut ah um a si," a ti. Curuangah Jesuh Khrih hi thihnak ih a thawhsalnak cun Pathian Fapa diktak, Mary le Joseph ih taksa dan ih hrin menmi si lo, van ihsi rung Pathian Fapa diktak a si zia hi thihnak neh ih a thawhsalnak in a langter a si. Curuangah amah thihnak hrimhrim in thu a nei nawn lo. Thihnak ih ukmi Pathian ka biak ahcun keimah khal thihnak sal ah ka tang ding. Thihnak ih neh theih menmi Pathian biatu kan si ahcun ka tawpnak ding cu thihnak a si ding tinak a si. Biaknak dik le dik lo tla hi minung tampi in pumpek awk thei le thei lo tla hi nan tah lawk mai. Pumpek awknak cu ṭul le biaknak tinkim ah pumpek awknak a um thluh ko. Hmansehla a hrampi cu minung lam pumpek awknak a si hmaisa lo. A kan biakmi, kan va ṭhum awknak Pathian sawn kha, kan hngat awknak Pathian sawn khan ziangvek quality a nei timi parah hin a ṭhum aw sawn. Curuangah thihnak neh lotu Pathian ka biak ahcun thihnak hnuai ah i tanpi ding tinak si. Jesuh Khrih Pathian Fapa a si zia le thihnak nehtu a si zia hi a thawhsalnak in a langter. A pathumnak ah a thawhsalnak in ziang ha a langter ti a si len, nang le kei khal thlarau lamah in thawhpi ve. Jesuh Khrih a thawhsal tikah khan amah lawng a thosal lo, kanmah khal in thawhpi ve ti kha Efesa bung 1 cang 6nak ah Khrih rual in in kai tho ih van hmunah amai hnenah in toter a si. Khrih rual in in kai tho ih van hmunah amai hnenah in toter zo a si a ti. Curuangah Jesuh Khrih thinglamtah a thih lai ah khan a thihnak ah nangmah le keimah khal kan thi, a phumnak ah phum in kan um, a thawhsalnak khalah kan thosal a si. Khrih nun ṭawmtu ah Pathian in tuah. Thinglamtah hi Jesuh Khrih thawi kan ton awknak, nun khat ih kan ṭawm awknak hmun a si. Ziang ruangah a thihnak kherkher ah Pathian in Khrih hi in zomter? Kan minung hlun Adam fa, sual fa a thih ve theinak dingah cross ah cun Khrih rual in kan minung hlun Satan ih duhdui hmanrua ih a hmanmi minung hlun Adam fa, sual fa kha khenbet le thi thi in a um ih, phum ih um in lang nawn lo ding ih silh thluh in um in thawhsalnak ah thihnak ih neh lo in Khrih rual in kaihthawh ve kan si ti kha Baibal in in sim. Curuangah Jesuh Khrih thosal lo sehla nang le kei khal thlan khat lamah ral ah ruahsannak nei lomi kan si ding. Jesuh Khrih a thawhsalnak cun thlarau dan ah in thawhpi ve. Kan nunnak a thawhpitu ah hin van hmunah amai hnenah a lo toter zo a si. Nan thi zo in nan nunnak cu van ah Pathian kut ah Khrih thawn thuhruk in a um zo a si, Kolosa bung 3 cang 3 ah a ti. Curuangah Khrih thawhsalnak cun kan nunnak hi Satan le hell ram le ramhuai khawsia pawl ih tham ban nawn lo dingin van hmunah pai hmanah in thawhpi in kan nunnak hi in retsak. Cumi kha thlarau mit ih Paul in a rak hmuh ruangah kannih cu van khua le timi kan si, tiah a rak tinak a si. Curuangah hitawk hmunah sim ka duhmi cu Jesuh Khrih thawhsalnak cun ziangha kan hrangah ṭhathnemnak a neih, amah rual in in thopi, in thoter ve si timi kha kan hmuhmi a si. A palitnak le netabiknak ah Jesuh Khrih thawhsalnak in ziangha hlawknak le miatnak kan hrangah in neihter. Nikhat ni ahcun kannih khal thi thei nawn loin kan tho leh sal ding. Jesuh Khrih a rat sal tikah, Jesuh Khrih a rat sal tikah, tui zumtu Pentecost in ihsin amai rat sal tiang ih a thimi zumtu pawl hi thi thei nawn lo, na thei nawn lo, ṭoih thei nawn lo, taksa rori kaihthawh in kan um ding ih, cumi ahcun Jesuh Khrih tluk in si loin Jesuh Khrih bangnak nei taktak in a hmaika ah kan ding leh sal ding ih, cui ni ah thihnak in, natnak in, ṭoih theinak in kan tlunah thu pakhat hman a nei nawn lo ding. Cumi amah khan in petu cu Jesuh Khrih thawhsalnak kha a si. Cumi cu Korin kuat khat bung 15 sungah khan kan hmu. Mithi thawhsalnak um lo ahcun kannih hrang khalah ruahsannak um nawn lo ding. Asinain Khrih khal a thawhsal vekin zumtu hi thi thei nawn loin kan thosal leh ding ti Ca Thianghlim in sim. Curuangah zumtu a thimi pawl hi tuini ah kan ṭhen aw lan lo ding. Cumi kha Thessalonika zumtu pawl in an rak theihthiam lo ruangah martar in zumtupi tampi a thimi an rak um. Cumi an ngai ih an lung a leng ih tiduahdawi an um lai ah Paul in thazaang pekmi cu, "E ka u le ka nau pawl, midang ruahsannak nei lo pawl vekin um hlah hen uh. Jesuh Khrih a thi a thosal, kan zum ahcun Khrih ih a ihthatmi pawl cu amah rual in, anmah rual in kai tho leh ve ding a si," ti kha Baibal ah kan hmu. Jesuh a rat ni ahcun nikhat ni ah thi thei nawn loin zumtu kan thih hmanah ṭoih thei nawn loin cun a rat sal ni tiang ih kannih nungdam ih kan rak um pang a si le mitṭhep karah kan taksa hi thleng danglam in kan um ding ih, ti danglam in kan um ding ih, van taksa keng in kan um ding ih, anmai rual in van ah lakso in kan um ding timi hi Ca Thianghlim ah in zirhmi, in hmuhtermi a si. Curuangah Khrih thawhsalnak cun thi khal sehla thihnak ih neh loin ka tho leh ding ih thlan ih ei siat theih loin, cumi kha Paul in a rung thlen ni ahcun a ti. Ziang a ti? "Maw thihnak, khui ah ha na nehnak um? Maw thlan, nang na tur teh thihnak khui ah ha um? Thihnak ih tur cu sual a si, sual ih thil ti theinak cu dan thu cu a si. Sihmanhsehla kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah nehnak in petu Pathian hnenah lungawi thu um hram seh," tiah Paul in a rak au dumdo vekin thihnak hi zumtu hrangah cun kan tlunah um lo, kan ke hnuai ah um, thihnak i neh lomi thosal Khrih nun kan nei. Cui nun a ṭawmtu hrangah cun thi khal sehla nikhat ni ah thi thei loin kan thosal leh ve ding. Van taksa in kan um ding i thihnak hin kan tlunah thu a nei ban nawn lo ding ti hi zumtu pawl Khrih thawhsalnak in amah khan in pekmi a si. Khrih thawhsalnak cu pakhatnak ah thuanthu danglam hleice, zawi par hmanh i thleng dah lo le thleng nawn lo dingmi Khrih par lawng i thlengmi, Aaron i kianghrol lawng kianghrol 12 lakah a ro ciami lakah amai kianghrol lawnglawng a cer i a rah thei vekin Khrih lawnglawng hi thihnak si thosal theitu um sun a si. Pathian, pahnihnak cun Pathian Fapa a sizia langtertu cu thihnak nei a thawhsalnak a si. Hell ram tlun khal i thuneitu a sinak, mi menmen a rak si lo, minung menmen, Mary le Joseph i hrin men a si lo. Pathian Fapa diktak a sizia langtertu cu thihnak si a thawhsalnak khan a si ti kha Rom bung 1 cang 4nak ah kan hmu i, cun Thupuan bung 1 cang 18nak khalah kan hmuh kha. Pathumnak ah cun a thawhsalnak cun nang le kei thlarau dan ah in thawhpi ve. A thihnak ah kan thih lawng si lo, amai rual i kan thih lawng si lo, a phumnak khalah telin a thawhsalnak khalah nun thar in amai nun ṭawm i kaihthawhmi kan si. Tuah kan lei taksa leitlun ah um hman sehla kan nunnak taktak cu van ah Pathian hnenah Khrih tohkham nen a tonak hmun ah a um zo a si. Curuang kan lei taksa i ni khatkhat ah ziang cangin rak thi hman sehla kan thlarau fehnak dingah buai ding um nawn lo kan si zia kha in sim. Cui hnuah a palinak netabiknak cu Khrih thawhsalnak cun kannih khal kan lei taksa thi khal sehla ni khat ni ah thi thei nawn loin van taksa in kan thosal tengteng ding timi amah khan chiat in petu cu Khrih thawhsalnak hi si, a va sunglawi em. Hi thawhsalnak nun a neitu Khrih in kei cu thawhsalnak le nunnak a si, zokhal kei i zumtu cu an thi nawn lo ding a si, tiah Bawipa Jesuh in a ti. Thlanmual tlun khalah nehnak thu kan phuang thei, thihnak sangka khalah nehnak hla kan sak thei ti hi Ca Thianghlim in in hmuhtermi a si. Jesuh Khrih neitu le a nun ṭawm ngahtu si hi a va man hla lawmam em. Kan lei taksa cu malaria ruangah thi thei, accident ruangah, thil phunphun natnak ruangah ṭawnṭai takin a thi thei nain, ṭawnṭai tak i phum kha, ropi tak i kaihthawh in um ding, cak lo tak i phum kha, cahnak tintian i khat in thil ti theinak thawn kaihthawh in kan um leh ding. Cumi hngaktu le beiseinak neitu kan si zumtu pawl cu, cucu Khrih ruang i neimi kan si ti hi tuihsun ah a thar in kan thei kei uh. Kan zate hrangah Pathian in a thu thluasuahnak in peksak seh. Amen. Bawipa zanriah kan cem ta kei. Le thawhsal ni sunglawi zet khalah Bawipa zanriah hmang thei dingin caan ṭha kan ngah sal. Caan ṭha in petu Pathian sunglawi sin seh. Amen. Cathiang ka rak siar hmaisa ding. Cuvek thotho in zanriah an ei hnuah no cu a la i, hi no hi nan hrang i thletmi ka thisen i thukam thar a si. Asinain ngai hnik uh, keimah in phiar sawmtu pa i kut cu ka zawngah hi cabuai parah um a si. Pathian khuakhan ciami vekin minung fapa cu a feh ko ding. Asinain minung fapa phiar sawmtu pa i hmaikhua cu a pit a si, tiah a ti. Zanriah ei thluh tikah no hi a lak i, hihi no hi la uhla, in uh, ka thisen i thukam thar a si. Cathiang kan siarmi Pathian in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Bawipa Jesuh Khrih kan hrangah pumhlum rori in a pe aw i, a taksa a nunnak a pek rualrual in a pumhlum in a neihmi zate thawn na hrang ka hrang hin a pe aw a si. Pek awk bet ding dang a nei nawn lo. Leilung tlun i minung hrang i kan pumpek awkmi cu kanmai hrangah thil tampi kan ret hnuah kan sian tawkte tla kan pe ṭheu. Cun leilung tlun i minung tampi kan pumpek awknak cu a hrek kan pek hmanah a hrek, nu le pa karlak hmanah pumpek awk thluh lomi thil tampi a um thei. Asinain Khrih in kan hrang i a pek awknak cu a pumhlum in a pe i a ziangkim in pek thluh ruangah pek lomi pakhat hman in nei lo. A Pathian sinak kha pek awk kan ṭhat lo ruah, Pathian si ve au ti cu in ti thei lo, cumi lawng a si. Cu lo cu Khrih in ziangkim hi na hrangah ka hrangah in pe a si ti hi ruat sal uh si. Jesuh Khrih in a dungthluntu pawl thawi zanriah an ei lai cun sang cu a lak i a phel i, hi sang hi ka taksa nan hrang ka pek dingmi a si. La uhla, ei uh, keimah hngilh lonak dingah ti vekin thlacamnak te thawn hmun khat ah kan hmang tlang kei uh. Bawipa, kan lung a awi, kan hrangah pumhlum in na pe aw ih, na ziang ih ziangkim na pe aw thluh ti kan theih ruangah kan lungawi tuk. Lo sam theimi kan nei lo, sam ding khal in nang in na pe aw lo. Na ziangkim na pek awknak ah pumhlum rori in na pe aw ti kan theih ruangah kan lungawi tuk. Kan nunnak hrangah na saduhthah kimter aw. Na sunlawinak dingah tuini ah tla nangmah theih ringringnak ding ih hman theinak khuan kan deih hi kan diriam, kan nun ah ring takin thu in sim kei ci. Jesuh hmin in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Cuvek thotho in zanriah an ei ṭheh tikah khuathai cu a la ih, "Hihi ka thisen ih thukham thar, sual ngaidamnak ding ih a luangmi a si. La uhla in uh," a ti vekin a rual in thlacamnak te thawn kan hmang tlang kei uh. Thisen suak loin sual ngaidamnak um lo titu Bawipa, minung in na dilmi diriam ko in thisen lo pek thei dingmi kan nei lo. Asinain nangmah lala in na diriamnak ding thisen cu nangmah lala in na tawlrel ih, nangmah lala in in pe ih, cuih thisen cu na hmaika ah hlan ih um tikah kumkhua daih in cuih thisen cu in hlansak. Kan lungawi tuk. Pa Pathian, na tumtah le na saduhthah kan nunnak ah kimter aw. Na thisen ih mankhun zia, kan sual kumkhua daih in kholhfaisaktu, raithawinak dang khal ṭul nawn lo ko ih tuahtu le Satan huham hmuahhmuah neh thluhtu na si zia a takin kan nunnak ah nang in tifamkim kei ci. In theifiangter deuhdeuh la na thisen ih manhlat zia le sunlawi zia, hlut zia theifiang deuhdeuh nang lo rinsan hna in thiamter aw. Jesuh hmin in lungawi thu kan lo sim, Bawipa kan Pathian. Amen. Netabik thluasuah peknak in kan caan kan cemter pei. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak le ṭhatnak, cemni nei lo Pa Pathian ih duhdawtnak le Thlarau Thianghlim pawlnak, lamhruainak, zirhnak duh um zet cu nan zate tlunah tu le kumkhua hmun camcin seh. Amen.